Perpulungen Tuhan, mari sipesikap pusuh ras ukur guna ngadap man Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 3, siendeken nomor 1 seh ayat 3. Puji Dibata e Raja Mbelin si mulia. Kita kerina erjimpuh ertoto ku Ia. Pulung langit, rende ersura megi, kerina mekam manusia. Puji Dibata e si ngerajaisa kerina. E maka kerajang jelma mehuli jadina. Rajata e numpaki kemgenangen, e peraten bagi dina. Puji Dibata si meresa man banta ngetua, ipejurina kerajangta atena mekuah. Si mesera janah ukurta pera, alu penampat meluah. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalan perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si pemena i bas minggu enda siban kolekte tambahen, em guna United Evangelical Mission, UEM, e makana kabes wari sekalenda pe lit jenda kekurangen, e mekap Mamre, PA Mamre gabungen. Iban i bas jam 16, jam 4, i GSG Holy enda, tuan rumahna e mekap sektor Waloh. Romawi 10, i jenda turang senina si berulang tahun, tertulis i jenda sektor 7 Mamre, seharusna Moria. Enda momonta sebagai penegasen, selebihna enggo lit iserken i bas WA grupta. E maka sidengkehken sinen sada video i bas panitia kerja rani nari. Salam mejuah-juah man banta kerinana. Tiap tahun kita rani. E maka tiap tahun ka siban pesta kerja rani i gerejanta Bandung Barat enda. lit kita tiap bulan rani, lit tiap minggu, lit tiap wari. Em si pepulung-pulung kerinana lako sipersembahken i bas tanggal 17 bulan 7 tahun 2022 enda sebagai penghormatenta, sebagai rasa syukur, mehaga siakap Tuhan Dibatanta. E maka, man banta kerinana, mari kita muat bagin i bas kerja rani enda, gelah ieteh Tuhan rani denga kepe kita. Selamat berpesta kerja rani GBKP Bandung Barat, tanggal 17 bulan 7 tahun 2022. Terpuji gelar Tuhan, Soli Deo Gloria. Enda kata kami mewakili serayan GBKP Bandung Barat, guna kita muat bagin PJJ sektor 1 seh sektor 8, gelah hadir kita kerina i bas kerja raninta, gelah pehaga kari ras terpuji gelar Tuhan. Mejuah-juah, salom man banta kerina, salam sehat, sampai jumpa. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda kita bengket ku bas Minggu UEM, United Evangelical Mission, e me minggu si ncidahken kinisadanta ras gereja-gereja si deban, subuk i Jerman, Afrika, ras Asia, si tergabung i bas UEM. I bas minggu enda, kebaktinta makeken liturgi si isikapken kekelengenta Gereja Kalimantan Evangelis. Adil Katalino, Bacuramin Kasaruga, Basengat Kajubata. Turang ras senina, enda me salah sada falsafah si jadi salam i bas suku Dayak i Kalimantan. Arah falsafah enda kita ipersingeti maka kegeluhenta arus ncidahken perbahanen si adil, bujur, bage pe la diskriminatif. Nandangi temanta manusia, bage pe kerina tinepa Dibata. Mari dage sipesikap pusuhta ndahi Tuhan. Perpulungen mari radu ras kita tedis. Tupung kita tedis, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 126, siendeken ayat 1 seh ayat 3. Pujilah Tuhan. sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken kerina bangsa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si nebusi kerina manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup kita nggeluh i bas kinierbagen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Kam kap Dibatangku, ajari aku ngelakoken peratenNdu. Mehuli min Kam kempa aku, jenari babai aku arah dalan si pinter. Masmur 143 ayat 10. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia arah ende-endenta Kitab Ende-enden 372 ayat 1 seh 3, ipandu song liras musik. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. O tendingku, puji Dibata, alu dem keriahen pujilah. Kerina si erkesah, Ia si madasa, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Alu mehamat perpulungen kundul. Pujin man Dibata. Dibata enggo nepa doni enda alu kinierbagen, subuk i bas suku bangsa, bahasa, ras denominasi gereja. I bas kinierbagen e, Dibata ndilo kita jadi temanNa erdahin, guna ncidahken peratenNa nandangi sekelewetta, erpalasken kekelengen. Terpuji gelar Tuhan, i bas enggo iatakenNa kita jadi temanNa erdahin i doni enda. Mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 368 ayat 1 seh 3, ipandu song leaders musik. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur ba kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulian ras kuasaNa arah Jesus Kristus dingen arah penemani Kesah Si Badia. Si gejap nge pendahin keleng ate Dibata e i bas kegeluhenta. Mari kekelengen Tuhan, masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng mulai. Tuhan Yesus ertoto gelah ajar-ajarNa ersada i bas kinierbagen. Bage me Dibata ndilo kita ersada i bas salah sada wujud kiniersadan kula ni Kristus i bas persekutun misi telu benua, Afrika, Asia, ras Eropah, khususna Jerman, si igelari United Evangelical Mission, UEM, guna kita erdahin selaku teman sada aron Dibata, nehken kekelengenNa man doni enda. Ngaku kami, o Tuhan, kurang denga kesadaren kami sebagai bagin i bas persadan UEM, seh maka megati kurang denga kami muat bagin i bas notoken ras dukung program-program pelayanan UEM. Mari tole sicidahken pengakunta arah ende-enden, Kitab Ende-enden 417 ayat 1 ras 2, ipandu song leaders musik. Kam Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas dalan ni geluhku, la ula celus dahengku. Dengkehken sorangku, erlagu, Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, la atap bas kiniuli. Kam Yesus Tuhanku, sampati min geluhku, alemi Tuhan dosangku. Akap lit terligen i bas adep-adepenndu, kerina salah lepakku. Dengkehken sorangku, undang kami perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta. Kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari nina, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka, mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu." Jesaya 44 ayat 22. Amin. Si penangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, arah Ende-enden, Kitab Ende-enden 454, ayat 1 ras 3, ipandu song leader ras musik. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena ibuat i bas Masmur 105 ayat 1 seh 6. Masmur 105 ayat 1 seh 6, sibacaken secara responsori. Ayat ganjil kari ibenaken kami, ayat genap ilanjutken kari perpulungen, janah ayat 5 ras 6 kari ras-ras kita mbacakenca. Sibuka pustakanta, Pustaka Si Badia, Masmur 105 ayat 1 seh 6. Bagenda Kata Dibata. Dibata ras bangsaNa. Katakenlah bujur man Tuhan, momokenlah kemulianNa, turikenlah perbahanenNa ku kerina bangsa-bangsa. Rendelah muji Tuhan, turikenlah perbahanenNa si mejin. Meriahlah ateta, sabap Ia kap si mada kita. Asa kalak si nembah Ia, meriahlah ukurna. Dahilah Tuhan mindo penampat, sembahlah Ia rasa lalap. Ras-ras kita, kam kesusuren Abraham, suruh-suruhen Dibata, dingen kesusuren Jakup, ipilihNa, ingetlah kerina tanda kuasa si ibahanNa, dingen putusen-putusen si enggo iberekenNa. Seh i jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, itegu-teguNdu, itumpak-tumpakNdu, ijayamNdu kap kegeluhen kami. Dingen i bas si e Bapa, igejapken kami gegeh, igejapken kami semangat, dingen igejapken kami pengarapen si la erngadi-ngadi nemani kegeluhen kami. E maka Bapa, malem ate kami kataken kami bujur. Bapa si ni Surga, i bas si e ka pe tole kami anak-anakNdu kerina tetap ertedeh ate, uga maka banci kami reh ngasupna ncidahken kegeluhen kami sentudu ras peratenNdu, dingen alu e pengarapen kami, Bapa, ngena ateNdu kai si ilakoken kami. E maka Bapa, tetap dage ajari kami, dingen i bas paksa enda pe, arah kataNdu si begiken kami, bereken dage pengertin, dingen bereken dage Bapa kengasupen, guna banci kami ngataken bujur arah kami ndalanken si ngena ateNdu i bas gedang-gedang geluh kami. Enda kami, Bapa, bereken pengajarenNdu arah kataNdu, i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas kitab Roma, kitab Roma pasal 10 ayat si pemena seh kari ku bas ayat 4. Kitab Roma pasal 10 ayat 1 seh ku bas ayat 4. Bagin Pustaka Si Badia enda iogeken kami man banta kerina. Bagenda katana, "O senina-seninangku, i bas pusuh peratenku, ngarap kal aku, gelah ikelini Dibata min bangsangku kalak Israel. Ertoto pe aku man Dibata guna si e. Pang aku ngatakenca maka kalak Israel e tuhu-tuhu tutus erdibata. Tapi ketutusenna e la erpalasken pemeteh si payo. La ia nggit mperdiateken kuga Dibata ngerembakken manusia kempak dirina. Iusahakenna erbahan kebenarenna jine, seh maka la ia nggit takluk man kebenaren Dibata. Sabap Kristus e me penggenepen Undang-undang, seh maka kerina kalak si tek man baNa rembak ras Dibata." Terjeng jenda, kata enda. Syalom man banta kerina. Syalom man bandu kam kerina kekelengen kami si beribadah i bas inganndu masing-masing nari si la i bas gedung gerejanta enda. Dibata si masu-masu dingen si nemani kita kerina. Perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, temanta sendah nina ngatakenca, Dibata ngerembakken dirina kempak manusia. Dibata ngerembakken dirina kempak manusia. Arah kata tema enda banci sidat sada pengertin bahwa keterkelinen e la rancangen manusia, tapi e rancangen Dibata. Keterkelinen, keselamaten e, e me pemere, anugerah si isikapken Dibata man kerina anak-anakNa si kelengina. E maka, adi kataken keterkelinen e anugerah keselamaten e, em pasu-pasu, em pemere, perban keleng ate Dibata man manusia, maka keselamaten e kepeken la terusahaken, tapi keselamaten e teraloken. La terusahaken, tapi teraloken. E maka perpulungen Tuhan Yesus Kristus, Dibata nge si berinisiatif ngerembakken diriNa man manusia arah Yesus Kristus, seh maka kita iperdameken ras Dibata, dingen i bas kita iperdameken ras Dibata, e tandana Dibata banci rembak ras kita. I bas Kata Dibata si jadi oratenta enda ndai, lit i je si jadi permasalahen si ialami kalak Israel ntah pe kalak Jahudi, janah i bas kai si ialami kalak enda, enda tentuna banci jadi sada perenungen man banta, i bas perenungen e, si den kari kai salah kalak enda, kai si benar bas ia, e maka si pake si benar e, si pekena si salah e bas dirinta sekalak-sekalak. E maka ikataken i jenda si pemena i bas ayat 2, "Pang aku ngataken," nina Rasul Paulus, "maka bangsa e tuhu-tuhu tutus erdibata." E sada hal si sangat positif. E sada hal si perlu kal si pake ka pe bas kegeluhenta, i bas kita erkiniteken man Tuhan Dibatanta. Paulus ngataken maka kalak Israel e, e me kalak si tuhu-tuhu tutus i bas ia ersembah man Dibata. Adi kataken tuhu-tuhu tutus enda, e berarti lebih dari yang lain. E berarti ada sesuatu yang luar biasa si lit i bas kalak enda bas ia erdibata, i bas ia ncidahken dirina erkiniteken man Dibata ndai. Kita lit nge kalak si pang ngatakenca, maka nina kalak ermomo, "Pang aku ngatakenca maka perpulungen jabu-jabu sektor telu, tuhu-tuhu tutus erdibata," nina. Lit nge kandu kalak pang bage ngatakenca, Bapa Jacqueline? Oh, dia menjamin, dia menjamin. Atau bas kegeluhenta, bas sektorta sektor 1 seh 8, atau bas kategorialta, lit kalak si ngatakenca lo padahal lebe ndauh-ndauh, misalna Moria ngataken ermomo, maka Mamre kami, Mamre GBKP Runggun Bandung Barat, tuhu-tuhu tutus erdibata nina. Nggit nge kam nurikenca bage, Moria? Enggo me kam pang ngatakenca bage? Enda Paulus. Paulus ngatakenca, "Pang aku ngatakenca maka bangsa Israel e, e me bangsa si tuhu-tuhu tutus erdibata." Jadi, i bas kecibal kegeluhenta ndai, adi mungkin kam pe lenga bo pang ngatakenca, kam pe lenga bo pang ngatakenca maka Pandita Maslan Sitepu, pang aku ngatakenca tuhu-tuhu tutus erdibata, ntah e pe kam lenga bo pang, ntah aku ka pe lo ka ngasup ngalokenca. Ertina ngataken man banta maka bas ketutusen e masih bisa. Lit denga kepeken banci silakoken kita bas ketutusenta erdibata. Ertina banci denga, lit denga banci silakoken kita, banci denga sitingkatken, banci denga sipekena, banci denga sipehuli. Ma nggit kita pehulisa. Ui, sada pe la je berarti lang ia lo dalih. Si rumah kuakap nggit pehulisa, si ibadah i rumah ia go pehulisa. E maka perpulungen Tuhan Yesus Kristus, ajaken pemena man banta mari, si pekena, si pehuli, si tingkatken ketutusenta erdibata. Seh maka e idah kalak, dingen e pe jadi kesaksin i bas kegeluhenta maka pang aku ngatakenca, anak-anak Dibata si lit i bas GBKP Runggun Bandung Barat, tuhu-tuhu tutus erdibata. Amin. Ia, perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, tapi i bas ketutusen ndai maka ikatakenna, tapi ketutusenna e la erpalasken pemeteh si payo. Ketutusenna e la erpalasken pemeteh si payo. Adi e si pelajari kari kai kin pemeteh si la payo e, e maka e kari si tadingken la ka bage si ban kegeluhenta. E maka perpulungen Tuhanta Yesus Kristus, uga kin ikataken kalak enda tutus erdibata, tapi ketutusenna la erpalasken pemeteh si payo, atau kata singkatna banci sikataken enda, tutus tapi la payo. Guna nerangkenca mungkin sada bagenda. Bas sada kerja tahun, lit dua kalak anak perana bas sada kuta dengan semangat juang 45, berkat bas kutana nari nuju kuta si kerja tahun. E maka persiapan enggo ilakoken sesempurna mungkin. Ciger enggo ia ridi. E maka jam 3 sia, jam 3 karaben seh ngadi jam 5 jem ia berendam, ridi, gus-gusi ras kai si debanna gelah bersih kerinana. E maka mulih ia ku rumah, daramina bajuna si mejilena, isetrikana, e maka enggo necis ipakena, e maka kai kin gelarna, ersuri, ipekenana penampilenna seh maka penampilan oke, badan ganteng, rupa mejile, rupa mejile. E maka berkat me ia berngina kerja tahun ku kuta kalak si deban ndai. E maka bas ia berkat ku kerja tahun ndai, enca seh jah, enca seh jah. E maka adi misi anak perana kerja tahun ndai kam lo kap ndarami rendang. Ma labo. Misina ndarami si nguda-nguda. Kita ma pernah mbere anak perana ndahi kuta kalak kerja tahun? Oh. Ma labo merenda rendang kelayakenta ku kuta kalak ka. Enda pe bage, la pe man lo dalih, gelah dat nande tigan. Bage me ia. E maka dengan semangat juang 45 ndai berkat ia, e maka seh bas kuta ndai. Tebar pesona me ia, bage kin ia, tebar pesona me ia. La pe lit man ciremen, cirem ia. Bage-bagem je penampilenna, bage-bagem je penampilenna. E maka sekalak temanna si anak perana ndai jumpa ras sekalak si nguda-nguda, e maka enggo ersada arihna, sikap bualna je, ercerita-cerita ia. E maka sada temanna ndai perkuankenna jenda ngerana kentisik lawes si nguda-nguda ndai. Perkuankenna ka jah ngerana kentisik kiam ka si nguda-nguda ndai. E maka piga-piga kali terjadi bage, e maka dungna meruntus ia dahina temanna ndai. "Ota mulih. Sitik pe la sikap kuta enda," nina. "Ota mulih, sitik pe la sikap kuta enda," nina. E maka perban temanna si ngonde cerita-cerita ras si nguda-nguda ndai numpang kang, terpaksalah dengan hati yang berat ikutkenna. E maka bas dalan sungkunina, "Uga maka kita mulih, Nak?" nina. "Uga, uga maka mulih nindu? Aku asal kuperkuanken si nguda-nguda mis ia lawes," nina. "Kai nari kin kurang bas aku ya? Wajah ganteng, nina nande pe ganteng nge. Persuriku enggo seh kal rapina. Baju seh kal jilena minna gia pinjamen. Sepatu lanai tanggung kilatna. Kai nge si kurang bas aku maka la kalak ah ndai sada pe betah ngerana ras aku?" nina. "Gua kin, Nak, erparfum kin kam ndai?" nina. "Lang. Ma agi-agi parfum, matahndu ndai ras kita ridi. Oe. E maka adi bage, bage, bage perdalanen seh rumah, e maka seh rumah. Ngadi maka kalak enda. Kai me dage si jadi masalah ningen. E maka kenca reh si empu baju si pinjamna ndai, "Ntah bajuku ndai teman, aku pagi kerja tahun ka," nina. E maka talangi baju ndai. Kepeken anak perana si sada ndai, si lawes, si nguda-nguda, si ngerana ras ia ndai, enggo erbulan-bulan singletna la cuci. Mata standar masih teh kai singlet? Oh, pake baju si mentar-mentar biasa, ku mentar biasa kupake. La lit tanna. Enggo erbulan-bulan kepeken la cuci, em ipakena. E maka, bage kalak rembak, "Iya, bang ini ganteng, tapi kok macem," nina bage, bage penggejapen si nguda-nguda ndai. Dage perpulungen Tuhan Yesus Kristus, endam si banci ibandingken si ilakoken kalak Israel ndai, tutus erdibata i bas empekenna bagian-bagian lu, icidahkenna tutus si erkiniteken, sada pe la lit atena si tading i bas ia ngelakoken ibadahna, la atena lit kai pe si main-main. E maka da kam sidah nge, i bas uga bangsa Israel nikapken kerina, adi bas rumah pertoton si kataken bas bahan PJJ-ta kari minggu si reh, uga ia nikapken rumah pertoton Tuhan e, seh maka persembahenna pe emas erton-ton, emas erton-ton em jadi persembahenna, em pengidahna, em ketutusenna i bas erdibata ndai. Tapi la ikut ipekenna i bas. La ikut ipekenna i bas. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, kalak Israel luarnya mantap, tapi i bas melala denga kal je si melket. E maka enda ka pe jadi sada pendilo man banta i bas kita tutus erdibata ndai, sieteh kal ras-ras. Maka pergi ke tempat ibadah, rajin PJJ, rajin PA, rajin saat teduh, rajin ertoto, itu adalah bungkus dari kiniteken. Itulah tampilan luar i bas kita erkiniteken man Dibata. Tapi ndalanken ajaren i bas kita erkiniteken ndai, e kap isina. E kap isina. Da kam adi gelgel, adi gelgel, tapi Bandung Barat enda ntah labo pernah lit bage. Ras ku gereja, cek bapa ras nande, e mage kin ia. Em ka mulih gereja nari, rubat. Lanai ka siangkan. Eda kam e, e kap bagi kata kami ndai, tutus erdibata, tapi la ikut terpekenna i bas. E maka perpulungen Tuhan Yesus Kristus. Bangsa Israel pe nai nari enggo isingetken Dibata, enggo isingetken Dibata. Maka adi sioge Amos 5, kitab Amos 5, ayat 21 ras seterusna, enggo merusur enda sioge pe bas kegeluhenta. Maka nina Tuhan, "Ciga ateku perayan-perayan agamandu, mutah aku ngidahsa. Adi bahanndu persembahen tutuhen ras persembahen gandum, la kualoken. Asuh-asuhen si enggo ipeburburndu janah ipersembahkenndu bangku pe, la kualoken. Ende-endenndu pe gejek kuakap." E nina Dibata man bangsa Israel, i bas tampilen-tampilen luar si ibangga-banggakenna. Si bangga-banggakenna. Perpulungen Tuhan Yesus Kristus, tentuna kata enda seh man banta, kata enda seh man banta. E maka si mehuli bas bangsa Israel ndai, si baba, si la mehuli bas ia ndai, erlajar kita guna banci kita menjadi anak Tuhan si ngena ate Dibata. Perpulungen Tuhan Yesus Kristus. Enda pemahamen bangsa Israel bas ia ngerembakken dirina man Dibata. Tutus erkiniteken, tutus erdibata, tutus erdibata. Adi soal perukuren, soal perlagu langkah, itu soal kedua. E maka kita la kepeken bage. Perlagu langkahta e kepeken sangat erat berhubungen ras ketutusen ateta. Reh tutusna ateta beribadah, reh ulina lagu langkahta, reh sikapna perukurenta, ma bage ninta. Janah sikap perlagu langkah mehuli perukuren, em si ngena ate Dibata. Em si ngena ate Dibata. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, si peduaken, si idah i bas kai si jadi bahan khotbahta enda. Maka ikatakenna ndai jenda, la ia nggit mperdiateken kuga Dibata ngerembakken manusia kempak dirina. Iusahakenna erbahan kebenarenna jine, seh maka la ia nggit takluk man kebenaren Dibata. I bas ayat 3. Mereka masih selalu beranggapan bahwa semua orang harus menjadi seperti Jahudi, adi atena ndatken keterkelinen. E maka, ma lit gundari istilah kunci surga. Kunci surga e, tiket masuk surga e, harus memberlakukan sunat, memberlakukan haram halal, ras si deban-si debanna i bas kegeluhenna. Ertina, Taurat adalah kunci masuk surga. Taurat em tiket masuk ku bas kinirajan Dibata ndai. E maka ikataken Rasul Paulus, ikatakenna ndai jenda, la ia nggit mperdiateken kuga Dibata ngerembakken manusia kempak dirina. Pedah 10 hukum Taurat si tertulis la mungkin ilakoken secara sempurna. La mungkin ilakoken secara sempurna. "Ola mengga atendu bagin kalak si deban," nina. Mage kin? Banci kita erlajar, la ateta mengga bagin kalak si deban. Tapi lit je kalak man mangga muda saja, mangga muda saja je ipanna, mis ngiler kita, mage kin, mis ngiler kita, enggo dosa. Enggo dosa. Man Mamre enda, kam bage ke man Mamre enda. "Jangan berjinah," nina, me kin, "Jangan berjinah," nina. Engka bas jangan berjinah nandai, tatapndu saja pe turah bas ukurndu enggo kam berjinah, nina. Terang ka kerina matata, me kin. Terang ka kerina matata. Ise dage banci pulah? Ise dage banci ndalanken si e alu sempurna? E maka perpulungen Tuhan Yesus Kristus, ras memang lenga pernah lit jelma i bas doni enda si ngasup ngelakoken, ndalanken 100% undang-undang ndai tanpa cacat cela. Kerina manusia akhirnya cacat hukum i lebe-lebe Dibata. Ma e kin maka ninta gara-gara nila setitik rusak susu sebelanga. Enggo kapndu sikap susu nda sebelanga. E maka reh nila sitik kal, kitik kal nila ndai. Ceda susu sebelanga ndai. Tapi lo dalih, tapi nina kalak si erkiniteken gundari, gara-gara nila sebelanga besur sada runggun, nina. Kam bage ya, gara-gara nila sebelanga besur sada runggun. Perpulungen Tuhan Yesus Kristus. E maka adi bage, tentuna adi kerina jelma cacat hukum di mata Tuhan, ise dari dage penghuni surga ndai, ise pe lanai lit. Ise pe lanai lit. Janah adi e ilakoken, jelma enda pe enggo ngeri kerina, enggo ngeri kerina, engkai? Adi matandu si erbahanca kam dosa, pulditken. Mage kin? Adi tanndu si erbahanca kam erdosa, tektek. Ui. Adi dilahndu si erbahanca kam erdosa, keret. Enggo gua nari kari kita nggeluh. Gua nari kari kita nggeluh. Lo padah lebenca mate, sanga nggeluh enda pe lanai selamat. Daga mage ka, adi kai si ikataken bangsa Israel enda. Maka perpulungen si kelengen Tuhanta Yesus Kristus, maka kai kin kebenaren si ikataken Dibata i bas Dibata ngerempakken manusia kempak dirina? Iya, memang sada lebe, kalak Jahudi, kalak Israel memang luar biasa, memang luar biasa. Lit pengalaman teman, i bas ia gawah-gawah ku Jerusalem, bas pas wari Sabat, kebetulan ia berhubungen jumpa ras kalak Jahudi enda ndai. E maka reh kalak Jahudi enda ndai nina, "Minta tolong kal aku pegeluh sitik lampu ah," nina. Engkai bas wari Sabat e kalak enda mpegeluh lampu pe la derek. Metik saklar saja, saklar lampu saja, e la banci. Janah e setia ia, e kami hebat kal e. Bage kepatuhenna, bage kepatuhenna. Perpulungen si kelengen Tuhanta Yesus Kristus, tentuna i bas kepatuhen bage ningen ndai enda perlu kal siidah, tapi i bas hal-hal si deban memang e kang megati si kritik Tuhan Yesus pe. Maka i bas perjumpan kalak Israel, kalak Jahudi ras Tuhan Yesus, "Engkai maka ajar-ajarndu erdahin bas wari Sabat? Engkai maka ajar-ajarndu la erburih man? E kam si erbahanca pe kalak si kena rampok, la ise pe lit si nampatisa." E maka kalak Samaria me si hadir nampatisa. E maka perpulungen si kelengen Tuhanta Yesus Kristus, adi kalak Karo da kam bage engka ende, e kam bagi kalak Karo kam lit kap bage. Adi mamita la banci perkuankenna mage kin, maka mombak pe mami, la banci deheri pe, la banci tangkap pe. La banci tangkap pe. Tapi adi gua gelarna, bage ka pe ras erturangku. Tentuna adi kalak Karo la bage, adi mombak turangkuna gua pe mis nge lo katakenna man peren-peren, "Oh, peren-peren, ena, kataken mombak turangku ni labo bage nina," tapi gua pe selamatkenna, gua pe selamatkenna. Tapi kalak Jahudi lang. Kalak Jahudi la selamatkenna. E maka, perpulungen si kelengen Tuhanta Yesus Kristus, la lit ise pe ngasup adi e ilakoken. E maka ikatakenna ndai, kalak Jahudi ndai ka pe kalak Israel ndai iusahakenna erbahan kebenarenna jine. Iusahakenna erbahan kebenarenna jine. "Enda anakku," nina Dibata, "kurembakken dirindu ras kam. E maka kerina hukum Taurat e enggo igenepi i bas pengorbanen Kristus i kayu persilang." Em si ikataken i bas ayat 4, "Sebab Kristus e me penggenepen undang-undang, seh maka kerina kalak si tek man baNa rembak ras Dibata." Tapi la ia nggit ngaloken si e, ibanna kebenarenna sendiri, "Kami bagenda, kami bas Musa nari mberenda bagenda, kami bas Musa nari mberenda bagenda." La ia nggit ngaloken kebenaren si isehken Rasul Paulus, si isehken rasul-rasul, si isehken Yesus sendiri pe, si isehken Yesus sendiri pe. Perpulungen si kelengen Tuhanta Yesus Kristus, e maka enda ka pe mungkin jadi sada perenungen man banta. Iusahakenna erbahan kebenarenna jine. Atau dalam istilah si deban, bas pengajaren kerna eragama beribadah bangsa Israel kalak Jahudi, sitik kal pe la ngasup ngaloken ajaren-ajaren si mbaru, perubahan-perubahan yang baru. Adi bas si de, agak-agak mirip kang kalak Jahudi, kalak Israel, kalak Karo. Kalak Karo pe mesera kal menerima suatu pembaharuan. Mesera kal. E maka adi kam ninta pe rusur, bagenda, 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 si ia di kami gelgel, adi kam bage ninta rusur, gam gegia. Bagenda, bagenda, bagenda si bani, bas Bandung Barat enda lenga pernah bage. Oi, enggo ngadi ndigan tendu la pernah bage, ngadi-ngadi la pernah bage, ngadi-ngadi la pernah, adi kam bage kai. Sangat mesera menerima pembaharuan. E maka kalak Karo pe bas hal si bage e megati terlambat, megati terlambat. Bas ibadah enda saja, adi kam bage ka ia. Nai kalak karismatik pakena infokus. Kita rubat. Gua, si ban infokus teh lang, la perlu. Adi ban kari infokus, lanai kari kanting kalak Alkitab. Oi. Nganting Alkitab kin kesaksin si tuhu-tuhu. Adi kam bage ka ia. E maka, enggo ka lit infokus, gua nge tampilken nge dage bahan-bahan ogen ras bahan khotbah. Ola. E maka bas hal si e, kalak karismatik enggo nadingken infokus, kita mulai i je si pake. Adi kam bage, kita mulai i je si pake. Kalak ah lanai pakena infokus. Tapi ia pakena enggo, ya, aku la kutoh kai ndai gelarna, bagelah saja la bagah. Adi ah adi kam banci bage-bage ban tanta idah. Bagin kalak ah ndai lanai banci bage ban. Gua pe bandu enggo ia je teridah. Perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, bage kam pe enda megati terjadi i bas kegeluhenta si tep-tep wari, bas erkinitekenta, bas gerejanta, bas gerejanta. GBKP Runggun Bandung Barat enda pe banci bage. Bagenda, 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 bagenda si ban ningen. Ih, la banci jenda. Jenda langa pernah bage. Lo dalih, adi bas Runggun Bandung Barat enda bage lo dalih, adi Runggun Bandung Barat enda bage lo dalih, tapi jelmana ula. Tapi jelmana ula. Enda kebenaren Kata Dibata. Maka sikeleng-kelengen kita, sialem-alemen kita. E maka ngena ate Dibata ninta lang. Aku la pe kualemi temanku ngena kang ate Dibata aku, ninta ka, adi kam bage ka ia. La bage, tapi pembaharuan ndai sialoken i bas kegeluhenta, sialoken jadi sada hal si membangun, si mbabai kita guna banci reh ngenana ate Dibata. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, ikataken ndai sebab Kristus e me penggenepen undang-undang seh maka kerina kalak si tek man bana rembak ras Dibata. Enda ngatakenca, melalui peristiwa Kristus, hukum Taurat enggo jadi sempurna ras iwujud nyataken i bas kegeluhen si ikataken hukum kasih, engkelengi Tuhan Dibata, engkelengi teman manusia. E maka lit si ngatakenca nina bagenda, adi si tambah-tambahi atau si bahani kebenaren-kebenaren i bas kita erkiniteken man Dibata guna mendapatkan keselamatan, guna mencapai keterkelinen ndai, ertina kita menghina pengorbanan si enggo ilakoken Kristus. Ertina kita menghina pengorbanan si enggo ilakoken Kristus. Sebab keterkelinen e enggo ibereken man banta kerina, e anugerah ningen ndai. E maka sekalak teolog ngatakenca, Dietrich Bonhoeffer, e kap anugerah murahan. Anugerah gratisan, e si ibereken Dibata man banta. Perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, e maka situhuna bagenda bas kita erkiniteken ndai. Tugas orang percaya tidak lagi dalam hal mengkuatirkan dia masuk surga atau tidak masuk surga, sebab tiket e enggo lit bas kita kerina, e maka kita mempertahankan tiket keselamatan si lit i bas kita. Adi kataken ndai anugerah murahen, memang tiket keselamatan si enggo idat kita ndai banci saja dengan mudah kal dibuang, disia-siakan dalam mengejar pangkat, dalam mengejar harta, dalam mengejar masa depan. Gampang kal tiketta ndai si abekken. E maka, tentuna persoalenna man banta gundari, man banta kerina si erberibadah enda, man banta kerina si megi kata enda. Masih jemak denga nge tiket keselamaten si enggo ibereken Dibata man banta? Ma lenga bo siabokken, ma lenga bo siabokken, ma lenga bo sigadaiken, ma lenga bo sigadaiken. Perpulungen si kelengen Tuhan Yesus Kristus, nina Spurgeon, "Iman yang kecil akan membawa jiwa Anda ke surga, tetapi iman yang besar akan membawa surga kepada jiwa Anda." Iman yang besar akan membawa surga kepada jiwa Anda. Jadi, i bas kita erkiniteken ndai, i bas si pekena-kena perdalanen kegeluhenta ndai, i bas si pekena darat ras bas i bas kegeluhenta ndai, lenga pe kita i surga enggo nggeluh bagi i surga. Eda kami eng mendaramen. Dunia rasa surga. Dunia rasa surga. Si perlu si dat i bas kegeluhenta bas kita erkiniteken man Dibata. Dibata si masu-masu kita kerina, malem ateta, i bas kita erkiniteken man baNa, i bas Kristus Yesus. Ras kita ertoto. Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, ajari kami tole, Bapa, guna banci ngidah kebenaren-kebenaren si rehna i bas Kam nari. Uga kami ndalanken pedahNdu. Uga kami nggeluhken kegeluhen kami. Uga kami erbahan motivasi-motivasi kami. Seh maka Bapa, kami kerina anak-anakNdu, erkemalemen ate, erkite-kiteken Tuhan, i bas kami tutus erdibata, sikap dingen mehuli kerina perbahanen kegeluhen kami. Enda kami, Bapa, tegu-tegu kami bas Kristus Yesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, mari asa bancina ras kita kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta dengan sikap kepala tegak, dengan sikap kepala tegak, alu sora si lantang, siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul ka kam kerina. Seh paksana kita ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahenta, nina Kata Dibata, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 302. si Mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, idoni si dem alu keguluten. Endeskenlah pulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah pulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, idoni si dem alu keguluten. Endeskenlah pulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Perpulungen si kelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari ersikap kita, bengket kita ku bas doa syafaatta. Ibereken kesempaten man banta ertoto secara pribadi, mari sibenaken. Bujur Tuhan, tanNdu si melias tetap denga negu-negu kami. E maka, i bas kerina kecibal kegeluhen kami, gejap kami kuasaNdu, gegehndu, si nampati kami, si erbahanca ngasup denga kami ndalani wari-wari si iberekenNdu alu dem keriahen. E maka i bas paksa enda pe ras-ras kami ngendesken kerina kecibal kegeluhen kami. Alu sada kiniteken ras pengarapen, maka Kam Dibata erkuah ate man kami kerina. E maka ibegikenNdu pertoton kami, isampatindu kami, ipegegehindu kami. Dingen Bapa, iberekenNdu kemalemen ate man kami, bas kerina kecibal geluh kami anak-anakNdu. Bapa, pasu-pasu kami kerina, si ras-ras ikut ibadah i bas wari enda, baik si i rumah, bage pe si ras-ras kami lit i bas ingan enda. Bahan dage Tuhan maka banci keleng ateNdu e reh bagesna igejapken kami. Seh maka Bapa, keleng ateNdu e si jadi palas i bas kami erbahan perbahanen si mehuli si ngena ateNdu. Kerina si ilakoken kami i bas kami ngataken bujur ketiken ulina Kam, Tuhan. Bapa, e maka pasu-pasuNdu ka pe kerina anak-anakNdu si enggo ikut muat bagin i bas pelaksanaan ibadah enda. Bahan dage Bapa maka banci i bas kami pakekenNdu i je pe malem ate kami, dingen idat kami pe keriahen. Bage ka pe ibadah kami selanjutna i bas minggu si reh, bage pe ibadah PJJ, PA-PA si ilakoken kami. I bas pasu-pasuNdu kerina Bapa, jadi keriahen, jadi kemalemen ate, reh ngasupna kami guna banci melibatken diri kami ipakekenndu i bas pelaksanaan kerina ibadah-ibadahndu. Bapa si ni Surga, bas paksa enda pe ras-ras ka kami ertoto, maka rencana-rencana gerejandu i bas sada minggu si reh enda, PA Moria gabungen, PA Mamre gabungen, enda kerina Tuhan tek kami bas pasu-pasundu banci erdalan alu mehuli terpuji Kam. Reh teremna pe anak-anakndu si ermeriah ukur ikut i bas dahin-dahin si ilakoken enda. Perpulungen jabu-jabu kami, sektor 1 seh sektor 8. I bas keleng atendu pe Tuhan, enda pe erbahanca Bapa, malem ate kerina anakndu meriah ukurna guna ngatanken dirina. Bas paksa enda pe ras-ras kami ertoto nandangi kekelengen kami, si langa ngasup nikapken waktu, nikapken diri guna banci ikut i bas dahin-dahin gerejandu, i bas pasu-pasundu Bapa. Megegeh ia dingen bas wari-wari si reh enda, ngasup ia nikapken diri bage pe nikapken waktuna. Bapa si ni Surga, bage ka pe, enda kami anak-anakndu, bahan dage maka banci Tuhan reh ulina, reh sikapna, kerina si ilakoken kami bas kami erkiniteken ku Kam. Terkhusus bas kami nehken persembahen-persembahen. Engka bas si e Bapa gerejandu mereken pengelayasi kerna persepuluhen. Bereken dage Tuhan keriahen ukur man kerina anak-anakndu guna banci muat bagin i bas persepuluhen enda. Bage ka pe pengelayasi geraken 2.000, pengelayasi geraken 10.000 guna ngelitken Studio Permata. Bapa si ni Surga, kerina e banci ilakoken kami, janah kerina si ilakoken kami e ngena atendu. Malem ate kami, Tuhan. Bage ka pe bas paksa enda ras-ras kami ertoto ras ngataken bujur. Anak kekelengen kami Nanda Manihuruk, Bapa, i bas piga-piga wari si lepas anak kami enda irawat erkiteken lit pinakit ngerimrim ras daging kulana. Janah bas si e Tuhan, i bas pasu-pasundu, anak kekelengen kami enda enggo ka banci sehat, enggo ka banci mulih ku rumah. Bapa si ni Surga, ertoto kami ras ngataken bujur dingen pingko-pingko kami, sempurnakenndu kesehaten anak kekelengen kami Nanda Manihuruk. Bage ka pe Bapa, kekelengen kami Louis Brahmana i Bandung Timur, e ka pe berekenndu penyempurnaan kesehaten. Kekelengen kami Tuhan, keluarga Nande Niko Sembiring, Bapa si ni Surga, i bas kecedan ate si lit i tengah-tengah keluarga enda, i bas pasu-pasundu, idatna gegeh, idatna pengapul. Bage ka pe nandangi kerina anak-anakndu si i bas minggu enda nehken persembahen persepuluhen, bage pe nehken persembahen pengataken bujur. Kekelengen kami keluarga Nande Regina Ginting, kekelengen kami keluarga Bapa Mona Perangin-angin, kekelengen kami si la tersinget gelarna i sektor 7, kekelengen kami Reinata Persada Purba. I bas persepuluhen si endesken kerina anakndu enda Bapa, ergegehna gerejandu i bas pasu-pasundu, bage ka pe ertambah-tambah pasu-pasundu ku tengah-tengah kegeluhen kekelengen kami enda kerina. Bage ka pe Tuhan, kekelengen kami si nehken persembahen pengataken bujur, keluarga Diaken Emeritus Bapa Lista Ginting, keluarga Pertua Bapa Jeklin Bangun, keluarga Naras Bapa Ema Sembiring, keluarga Pertua Emeritus Bapa Armiana Sitepu, keluarga Bapa Noel Manopo Perangin-angin, kekelengen kami Hesron Sitepu, kekelengen kami Rafri Aronta Sitepu. Kekelengen kami Sarianti beru Tarigan, keluarga Bapa Jeriho Tarigan, keluarga 601 i sektor 6. Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu si igejapken kerina kekelengen kami enda. Meriah ukurna, e maka ersembah ia ku tengah-tengah gerejaNdu, Tuhan, dingen ngataken bujur. Bapa si ni Surga, bahan dage, Tuhan, maka banci kerina anak-anakNdu enda lit bas pasu-pasuNdu, ertambah-tambah kemalemen atena. Persembahen si endeskenna, e pe jadi pasu-pasu, dingen jadi kemalemen ate ku bas pos si iposkenna. Kekelengen kami keluarga nomor 701 i sektor 7. Bapa si ni Surga, persembahen bage pe pengataken bujur, si sehken kerina anakNdu erbahanca, ipasu-pasuNdu ia tole bas pendahin, bas usaha, ipasu-pasuNdu bas gegeh, bas kesehaten, bage ka pe pasu-pasuNdu i bas keriahen ras kemalemen atena i tengah-tengah kegeluhen jabuna sekalak-sekalak. Kerina anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen keriah ukur, i bas ikut muat bagin, i bas pengadan rumah pertoton GBKP Runggun Bunga Anggrek. Bapa si ni Surga, kerina pengataken bujur si sehken enda, si erbahanca ertambah-tambah semangat anak-anakNdu kerina i bas erkiniteken, sebab ersada kap kami. Bapa si ni Surga, bage ka pe bas paksa enda ras-ras kami ertoto, nandangi kerina anak-anakNdu si berulang tahun. Bapa, kekelengen kami Nande Gita beru Tarigan, Galan Pramudia Ginting, kekelengen kami Naras Bapa Quinta Bangun, Nande Brigita Ginting beru Tarigan, Rina Emilia Barus, Naila Anastasia beru Bangun, Seren Natania beru Ginting, Bapa Gledi Bukit, Yefta Triposa Sembiring, Yoel Jairi Kinta Purba. Bapa si ni Surga, i bas pertambahen umur kekelengen kami enda, malem ate kami ngataken bujur kami, dingen ras-ras kami ertoto. Maka bahan dage, ipasu-pasuNdu kerina kekelengen kami bas pertambahen umurna, malem atena, terpuji gelarNdu bas kegeluhenna nari. Bage ka pe kekelengen kami keluarga Bapa Indra Barus, i bas ulang tahun perjabun, Bapa si ni Surga, i bas ertambahna usia perjabun kekelengen kami, reh ngasupna ia nggejapken keleng ate Tuhan, dingen reh ngasupna ia i bas ncidahken kekelengen i tengah-tengah jabu. Seh maka Bapa, ertambah-tambah ka pe keriahenna. Bapa si ni Surga, enda kami kerina anak-anakNdu Tuhan, i bas kerina kecibal kegeluhen kami, tetap temani kami. Dingen i bas paksa enda pe ras-ras kami ertoto khusus kerna sada persadan i tengah-tengah gerejaNdu bas doni enda, e me UEM, United Evangelical Mission. Bapa si ni Surga, ertoto kami maka ipakekenNdu enda Bapa, jadi alatNdu guna tole ncidahken keleng ateNdu, guna tole menghadirken syalom i tengah-tengah doni enda. Dingen i bas si e pe, kerjasama gerejaNdu GBKP ras UEM enda, banci ka i je Tuhan, UEM ipakekenNdu guna nampati GBKP, bage ka pe GBKP ipakekenNdu guna nampati UEM enda. Bapa si ni Surga, tek kami, maka i bas persadan-persadan i tengah-tengah gerejaNdu, e kerinana erbahanca ermulia Kam. Enda kami Bapa, i bas Kristus Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, gundari ibereken kesempaten man banta nehken persembahen khusus si iaturken i bas minggu enda, e me guna UEM. E maka bas si e, selaku ringring ni Kristus arah persadanta i bas UEM, ras ndukung kerina program pelayanan UEM enda. E maka mari sibuat baginta Alu nehken persembahen khusus enda janahna kita mpepulungsa ras kita rende Kidung Jemaat 381. Asa bancina mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Kemulian dingen keleng ras kuasa Dibata enggo tangkas i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia, si engkelini kegeluhenta ras doni enda. Erpadan kami, Tuhan, tetap nggit gejapken dingen naksiken kiniulin Dibata i bas kegeluhen kami. Selaku ringring ni Kristus, i bas UM, e me United Evangelism Mission, kai dage si ipadankenndu man Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, selaku ringring ni Kristus i bas UM, nggit kami notoken ras muat bagin i bas kerina program pelayanen si enggo iaturken gelah arah UM gelarNdu pemulia. Guna mpeteguhi perpadanenta, sipuji Tuhan, 209 Kitab Ende-endenta. Ikutken pedanda, bas kini Ertoto kita, sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, bengketlah kam ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, janah lakokenlah kai si ngena ate Dibata. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung, mari bengket kita lebe ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Juah-juah.